Við erum á leiðin á Snæfellsnes í svona staðarferðalag. Já, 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 það er ekkert annað. Herri, en ég ætla að koma inn nokkar spurningar. Ertu til í það? Já, endilega, skoðu þér. Herri, nú ert þú búinn að vera einn vinsælasti tónlistamaður Íslands í góðum tíma. En hvenær byrjar að semja? Að semja tónlist? Já. Ég fekk píanó frá ömmu í 10. bekk og byrja þá að glamla eitthvað og fæ vin minn Daniel Johnson með mér leið og við stoltum hljómsveitina Ríkisjóðinn. Já. Gáum út fjögur lög einhvern og það byrja ferlið. Allt þar, en hvernig fékkstu samt áhuga á rappinu, eða skilur, já, hvað varstu gamall fékkstu áhuga á rappinu? Ég myndi bara að segja, vegna þess að það er svo mikil tískubylgja sem fylgir rappinu í dag og já. Það bara svona varð einhvern veginn tískubóla og sem er enn í dag. Já, já. Mikil sem fylgir unglinga menningunni og ég bara hef alltaf haft áhuga á rappið og... Já, já. En, skilur, ertu með eitthvað svona tips eða eitthvað svona til að gera eitthvað svo leis eða? Að rapa? Já. Bara að æfa sig, bara. Bara að æfa sig. Hvernig skrifa mér svo til dæmis texta? Textan þín eru, myndi ég segja, frekar góðir, bæði, skilur, það er mikil þýðing í þeim, svona, meaning. Er það bara hvað þú hugsar eða hversu lengi ertu að skrifa texta? Það er rosalega misjast, bara stundum kemur það, stundum rennur það bara niður á blað, stundum ekki, stundum tekur það nokkru daga, nokkru vikur, bara mjög misjast. Já, já, en hvernig var leiðin af flæðinni og voru einhverjar hindranir á þínu vegi eða eitthvað svoleiðis? Gekk þetta bara eins og allt eða? Þetta gekk allt sæmilega, sko. Já, já. Ótrúlega skemmtileg ævintýri sem við félag lentum í. En, þú veist, jú, við vorum óþekktir á tímabili og já, já. Vorum að spila fyrir Björkorst og frýst á börum, sendum nótt, en það skilaði sér svo. Kom aldrei tími sem þú bara, heyrðu, ég nenni þess ekki að það mun aldrei gerast. Kom eitthvað tími þannig að þú bara vissir ekki hvað ætlar að gera? Ég veit ekki. Nei. Hvað segirðu? En núna ert þú og Króli búin að vera saman. Ég náði ekki spurningin á endan. Nei, þannig að kom eitthvað tími sem þú bara vissir ekki hvað ætlar að gera? Bara... Já, til að byrja með vissum við ekkert hvað væri úr þessu, en já. Það bara að gera tónlist var svo gaman að það skiptir ekki máli, enn í dag skiptir ekki máli hvað verður okkur, svo lengi sem það er ennþá gaman að gera tónlist. Já, já. En ég heyrði eitthvað frétt frá The Króla, hann sagði eftir einhverjum textum, ert þú sammála því eða er eitthvað svoleiðis? Á minn hálfu? Já. Gæti vel verið, en ekkert sem ég veit af núna sem nei. Getur, en ef maður rýnir í það, þá gæti vel verið eitthvað. Já, já, já. En ekki endilega við í dag karakterinir, en já, já. Það lærir að mér. Já, já. En talandi Króla, þú og Króli eru búinir að vera saman, eða svona í tónlistinni, í allan ykkur tíma. Hvernig kynntust þið vinirni, eða svona sem myndi segja vinirnir, og af hverju byrjaði að gera tónlist? Ég gaf lag með honum félaginu með Eggerti, Rómeó, sjálfum þá Rómeó. Og það var desember 2017 minni mig. Já. Og já, ég gaf það lag og hann, Kristinn Óli, sendir á mig á Facebook og hann langar að gera tónlist með mér. Þannig hann leist svolítið á mig og nokkur mánuðum seinna heittumst við og gerum okkar fyrsta lag sem heitir Sá Pufa. Já. Og stuttir seinna kom út platan Ananas. Já, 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 já. En talandum, er eitthvað lag sem þú heldur meira upp á en önnur? Eitthvað svona, já,
eitthvað sérstakt lag? Mér sé ekki rosalega vænt Taktless og Já. Já. Þessi tvö standa svona upp úr. Já. En eins og, þannig náttúrulega er ekki, jú, er ekki B.O.B.A, er það ekki svona frægasta lag sem hafið gert? Hvernig kom það til, bara B.O.B.A, af hverju B.O.B.A, skilur við? Já, það er hérna, við sendum á Þormóð Eriksson sem bjó til lagið. Já. Við mannum eitthvað svona party beat. Já. Hann kemur við þetta á okkur og við kynnti hann hérna sem er viðlagið bara og frístalar það eitthvað og það hljóma við og bara búið til frá því og við svo lagið bara saman dag og kláum demo og já og svo var það bara eitt af frægustu íslensku rapplögum bara, já hvað sér, eitt stu, bara á skömmum tíma, bara innan við viku bara kom eitt frægasta lag allir að íslensku sögunar. Já, það getur vel verið. Já, ég myndi segja það. En annað kannski, hvernig er, skilur, þið vorst ekki, það skilur, að rappa, hvernig er þá svona venjulegu dagur hjá þér? Ég bý til tónlist örugglega á hverju degi, í bílskonum heima eða stúdíó. Já. Síðan þegar ég er að fara til að mér vinum og æfingar stundum. Jú, ertu í handboltanum það ekki? Ég meittist fyrir um það við þreymur fjórum mánuðum og fór svona tókuð sem að fá sig, en ég er að koma aftur svona. Koma aftur, já. Svona. Í hvaða lið ertu í handbolta þegar þú varst? Ég er í Haukunum. Já, eru þið góðir? Eða svona ég er náttúrulega, við í Borgarnesi erum ekki með neitt handboltadótt. Eru þeir? Já, það er gott. En þú ert í skóla, jú, er það ekki? Ég er í skóla, jú. FG. FG, já. Með honum bróðinum. Já, með bróðum mínum, já, ég veit allt það. Ég er að pæla að fara í þann skóla ef einhver nennir að hafa mig. Já, alltaf þú í FG? Já, ef að... Kekja. Það ekki? Jú, maður. En þannig að öðru, að lópa. Hvað segjum við? Mun eitthvað nýtt taka við árinu eða hvað á að gera á næsta ári? Hjá mér? Já. Næsta ár verður spennandi og... Ertu ekki komin með neitt? Við erum að fara að byrja eitthvað erlendis. Já. Og síðan er maður náttúrulega bara að klára skólan og ég þess að halda einhverjum svona myndlistingu, ég er að mála á þetta. Jú, þú... Og byrja að handbóta rannig alltaf. Já. Allt að gera. Er það ekki rétt að þú gerðir hérna, hvað heitir það, hérna, myndina á hérna nýju albúminu þínu? Á nýju plötunni? Já, plötunni. Já, heldur betur. Gerðu þú ekki það? Jú, ég heyri það. Heyrðu, Villi. Já. Heyrðu Mikki. Já, ég heyri það. Við erum alveg að lenda í sjöfumbústæðir, þannig að þurfum við að kveðja þetta símtal. Já, það er alltaf að þetta lítur að koma gott. Jú, kannum við alltaf meira að Villi. Já, sagði, Mikki, sagði, ef ég gæti bara komið til þín, bara, þá þyrfti... Mikki er bara eitthvað skammt á. Já, hann vill ekkert fá mig. Það er jæja. Nei. Ég er búin að tala við hann marg... Þú veist að það verið. Þú veist ekki að rífast í útvarpið. Ég veit það nú ekki, ég er náttúrulega bara að klára þetta jólútvarp og svoleiðis, það er ekkert mikið á dagskrá hjá mér. Ok. Já, en jú, áðun og ferð. Ertu mikið jólabarn? Hvað segirðu? Ertu mikið jólabarn? Ég er ógeðslega mikið jólabarn. Ég er mikið mikið jólabarn. Það ekki? Já. En Harry Potter marðan hann hjá mér. Það er núna hjá mér. Það er stöð 2 hjá mér. Hvað segirðu? Það er Harry Potter hjá mér núna sko. Það er stöð 2. Það er stöð 2 okkur hljóði. Ég er að minna þetta. Það álfuru. Takk fyrir spjallið. Ég knúsa þig seinna. Takk fyrir, takk fyrir. Herri, sjáumst. Bye. Bye.